Jadi, boha ma raja nami, boi ma sisean nami. Gabe ma, damang pande nami. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma di ketua umum dohot angka jajaranna saluhutna, nga rap dohot amanta panuturi. Dison di ma borhat raja i, gajuk na hot di hundulanna, na marisihon harbue pir, miak-miak saguri-guri, napuran tiar, na rap dohot ringgit sitio soara. Dia ma hata na uli, hata na ringgas, hatahonon nami tangkas ma diboto raja i. Sidung boti ma hami raja nami. Mauliate ma tutu, gabe ma jala horas di sise dohot sungkun-sungkun ni amang pande nami di bulan na nengket. Nunga tung sada roha ni pinompar ni ompung nami Raja Turnip, anak boru, bere, ibebere na pasangaphon, i ma di hasadaon ni ompung nami, asa anggiat ma nian amang pande nami, asa hamu ma na mangalualuhon tu Amanta na martua Debata, asa anggiat boi hami marbarita gabe, marbarita horas di hasadaon ni roha nami, tarlumobi di pinompar ni ompung nami Raja Turnip, anak boru, bere, ibebere na adong di tano parserahan, suang songon i do na di bona pasogit. Di siala ni i amang pande nami, marhite gondang sabangunan na boi hupahoit hami di ombas partingkian on, pasahat damang ma elek-elek pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa horas hami na mambuhai horja on sahat tu na mangujungi. Sidok boti ma mardongan mauliate. Dipajongjong hamu maung-maung ni ompunta, i ma budaya na pinungka ni ompunta na parjolo i, na pasahathon tangiangta dompak Amanta Debata. Anggiat ma jumpang songon pandohan ni natua-tua na parjolo i na mandok: Asa i dolok ma tubuan sampilpil, i toruan ma tubuan sihorpuk. Pasu-pasuon ni Debata jumpang ma di hita anak na boi gabe pamimpin dohot boru na malo marsundu. I ma tutu. Asa nian ma pagabe na tumandangkon sitadoan, arinta ma gabe ala tangkas do hita saluhutna marsipaolo-oloan. I ma. Songon i ma hita satongkin raja nami, asa hugohi hami tangiangta dompak Amanta Debata. Sidok boti ma hami raja nami. Gabe, gabe amang pande nami. Jadi hohom ma hita saluhutna, unang be adong na martindak hundul. Songon i ma mardongan mauliate. ma gokna raja nami, hupasahat hami ma tu amanta pande parsinabu. Gabe ma horas di amang pande nami, ala naung dipasahat hamu do elek-elek pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu pinasu pinarsinta ni ulaon on, mulai na mambonai sahat tu na mangujungi, sai dapot ma tutu angka na jala dapot na niluluan. Jadi boi ma jongjong hami ate amang pande nami. I do. Jadi jongjong ma hita. Jadi tong ma sesuai dohot naung dos ni rohanta ate. Pande nami. Dison nunga jongjong hami pinompar ni ompung nami Raja Turnip, anak, boru, bere, ibebere se-Indonesia. Tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari, jari-jari sampulu na marsiganjang-ganjang. Di na jongjong hami, naeng ma hami parjolo marsantabi. Amang pande nami, raja na malo. Asa alu-aluhon damang ma jo tu Amanta Debata Mulajadi, ala Ibana do bonana, Ibana do ujungna. Baen amang alu-aluhon damang. Mauliate ma di amang pande nami. Alu-aluhon damang tu Amanta Raja na liat na lolo. Mauliate ma amang pande nami, alu-aluhon damang tu habonaran dohot boras ni luat on. Mauliate ma amang pande nami, nunga singkop di angka alu-alu pangidoan nami dipasahat amang pande nami. Asa marmula gabe marmula horas, baen damang ma gondang mula-mula. Horas. Mauliate ma amang pande nami. Oke tutu, asa marsomba hami tu Amanta Raja, suang songon i dohot tu Amanta Debata. Baen gondang somba tu Amanta Debata. Iya. Mana terlihat? Horas, horas. I do. Asa manortor hami liat gabe liat parhorasan, baen damang ma gondang liat-liat. I do. Langsung. Maju, somba. Somba. I do. Maju. Ya, maju jolo, maju jolo. nunga kata sambutan sian nasida be. Langsung hita na sian Bonar Pasogit ma ro ma tuson mandokkon hata gabe hata horas. Songon i ma mardongan mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Molo hubereng hami do harintaonta, hasadaonta di pesta tubuhta na paopat on, ba i do malas ni rohanami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, aha na tapasinta, aha na talului, tarlumobi di angka pinompar ni Turnip on, sai dapot ma na dijalahan, jumpang na niluluan. Jadi sai na hudokkon hami, aha na tapasinta, aha na talului di ngolu on, sai pasauthon ma Tuhan Debata. Jadi songon hami sian Bonar Pasogit, las rohanami. Tarlumobi songon sinagodari, songon i do ma dengganna mardalan acara, baik di acara unas nang di acara pengobatan gratis. Las rohanami. Iya, jadi molo olopolop, na marsiolopan ma hita na marhahamaranggi ate. I do. Jadi dipasahat ma tu borunta asa singkop hita. Sahat ma partingkian di borunami. Asa ro hamuna laho marsomba tu saluhut hulahulamuna. Songon i ma, mardongan mauliate. Sian pamoruonmuna, boru, ibebere, laho manomba ulaonnami. Songon on pe haroromami, las rohamuna, sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu hita di bagasan ari on. Rade ma, mauliate. Mauliate, mauliate. Amang, pangido ma. Ayo hamu nangkin pamintaan on. Oh. Iya. ibebere nami, di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on. Nunga dibaen hamu tutu marbungabunga angka tangan nami raja ni hulahulamuna. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu dilehon di hamu angka ganjang ni umur songon i hasehaton ni pardagingon. Asa boi dope na laho manghobasi di angka ulaonta tu angka ari na mangihut. Songon i ma dohonon nami tu hamu saluhutna, boru, bere nang ibebere nami. Mauliate godang ma di hamuna. Hamu ma gitar, asa mangido gondangta. Baen ma gitar. Baen, baen. Baen hamu. Baen hamu boru nami. Oda. Na arga i do. I do. Na arga i gondangta on. I do. Nyo, nyo, i do. Baen jo ma amanta nami. Amana dohot boruna. I do. Iya, ampun. Iya. Baen, baen. Oke. Iya. Oke, asa tabuhui tortorta. Asa tajalo gondang sitiotio hasahatan. Oke, amang pande nami. panitia, tuson ma hita. Panitia Jawa Barat suang songon i dohot Samosir. Asa tuson ma hita. Ala dung jongjong hami dison, panitia na sian Bandung dohot Samosir. Ala sisada mula suhut hami, baen ma gondang mula-mula. Mauliate ma tutu di amang pande nami, ala dung dibaen hamu gondang mula-mula. Baen ma. Asa denggan gabe liat parhorasan di bona suhut, di pinompar ni ompung nami Raja Turnip na sian Bandung dohot songon i na sian Samosir. Baen ma. Liat gabe liat horas. Di kehadiranta na marhulangolu, turnip, boru, bere, ibebere di partingkian on. Hami panitia sian Bona Satogu. Di hamu hahangginami na ro sian Bandung. Sehat sude, sehat hami dapot hamuna. Tiur ulaonta sian mulana na tarsada sahat tu partingkian on, songon i ma sahat tu pangujungina. Di hamu hahangginami. Dung jadi tugu ni ompunta, Berkisar 25 taon huhilala na hadir on, na opat. Iba angka dainang, iba angka nami do angka dainang. Dokkon boru nami do boru nami. Pengurus na tinggal di Bona Pasogit. Dimulai sebelum adong tugu on. Iba nama pengurus ama na tinggal di Bona Pasogit on, Ismail Dodi khususna. Na padimun-dimunhon punguan i tu boru bere sahat tu sadari on. Jadi poso rohangku, jumpa ma tutu Turnip na sian Bandung. Alai anak ni Parhutala ma ketuana, ndang pola dao pangkataion dohot cara berpikir patupahon ulang tahun. Antong mauliate ma di Tuhan. Kata tulang kali itu. Tapatura do songon na somal na patura i. Ingkon hormat ma hulahula. I do na tapatura di bagasan ulang tahun. Aha na somal na tabaen tu ompunta sahat tu denggan, sahat tu hulahulanta. Songon i ma lalas ni rohanta di bagasan partingkian on. Dao ma angka na lobi hurang. Molo tabereng sian na salpu, sai undeng do na laho ro. Amang, dohot hamu. Jadi, amang. Jadi, poso rohangku, pas ma na didok ni ketua nangkin, sai undeng do na laho ro. Asa ringgas ia pinompar ni ompunta i tu na laho ro. Jadi songon i ma jo hata sian hami panitia Samosir. Nasa na boi hupatupa hami di ulaonta, patupahon ulaon on dohot pembangunan on. Songon i ma na boi, amang da, las ma rohamuna ate. Songon i ma jo hata sian hita panitia Samosir. Horas jala gabe. Horas. Horas. Mauliate. Dia do hita sisada hasuhuton. Alai asa tangkas Purba, tangkas tu Angkola. Tangkas hita maduma gabe jala ingkon mamora. Ingkon tong hita marsiolop-olopan. Asa dapot angka na di bagas ni roha. I do. Baen hita pamintanta. Unang pola mangido tong, sibigi unang lea. Molo hita di mangido tortor, baen hita pangarintaranta. I do. Baen. I do. Iya. Jadi tutu, amang pande nami. Alana hupasahat hami pinta-pinta nami. Asa anggiat tutu di hasadaon ni roha nami. Tarlumobi di pinompar ni ompung nami Raja Turnip. Baen amang gondang na marsiolop-olopan. pasogit sahat ma tu na sian Bandung. Nangkining nunga ro hamu panitia DPW Samosir mangulopi hami panitia na sian Bandung. Asa do hita, tangkas do i hupangkilalahon hami di sada ni rohanta. Dung mulak hami tu bona pasogit on, i ma kompakta dohot borunta na adong di DPW Samosir. Hupangkilalahon hami do i, laos huhatahon hami do i di Jawa Barat. Dos ni rohanta i, laos taida ma i antong sadari on. Boi hita denggan marulaon. Parjolo pasahat hami mauliate tu hamu anggi nami DPW Samosir, pomparan ni ompunta Turnip. Hita nangkining nunga ro hamu mangulopi hami panitia na sian Bandung. On pe amang panggual pargonsi, tong do marsiolopolopan hami na marhahamaranggi. Baen damang tong gondang na marsiolopolopan. Boi hita parlihari on marpesta marlas ni roha di amanami, inanami na sian Bandung, mauliate ala denggan dibaen hamu ulaonta apala di tingki on. Tung pe songon on hami, haradeonnami angka pamoruonmuna na adong di bona pasogit on, marpanganju ma hamu. I dope na tolapnami songon na menyambut hamu amang inang songon panitia na ro sian Bandung. Jadi tu amanami dohot inanami pe na adong di bona pasogit on, mauliate ala tongtong ditiroi hamu, diajar-ajari hamu hami angka borumu molo sala. Memang betul-betul do hami angka borumu. Molo mangerung ma hami, on ma ni, molo borumu adong dison, temamu ipinalong hami sude. Jago warung, jago. Jadi marbabaen ma hamu da amang. Hamu amangnami panggoar pargonsi, baen hamu jo gondang somba, asa somba hami amanami dohot inanami dison. Ndang usahakan. Nunga be, nunga be. Jadi dos ma rohanta tong ate. Mamereng hita di angka partingkian. Molo tung pe manortor di tempat. Baen ma gondang hasahatan padomu tu sitio.